le conferenisi lau su falfan o ulua lava o la mot so mai lau sunga fe lau tusi ma fe lau tusi pa ia le inga sea mo to faltua fa pe fo sa fa inga o tanto matua malo lo man malo o to le ngafa o mot pa ia lau fa inga renga tofi e fa sino lava ile mot malo le sunga fono fitfilia conferenisi ne to sanga o e afio ma papa ao le mot o te tu lai lava male mi ngao te tawai fai lo fa tawa fong ta mon moli sunga le pule marcolisi ma to te fata lofa fo ma fa fe lo yat ile mawalungo conferenisi ile nei tai au fo ta to mawa ile lofa male anga le leo le tua il swafa manu ma lol tanto lio Yesu Kristo lange mama male soifua matafi o kolisi fa au fa au pero la tu sao au wase vi inga le tua au suia conferenisi neto sang fa ftai
Lofi na ngaloya imatone Bata inga ileo la fo E kalesia mo limau ye fo imai O fina ngalo lea tua e tato mawalona alofa Muli muli ta iala ole malama lama Awane ingalo ya miotonu le lofa Lumana imanuia ole kale tia Yofa atua tua moni ile atua Fo ima tato analanga E o fo ilo alofa E matauti alo alofa Ua fa lia mai Lofi na ngana ya imatone Napata inga ileo la fo E kalesia mo limau ye fo imai O fina ngalo le atua ye tato mawalona alofa Muli muli ta iala ole malama lama Awane ingalo ya miotonu le lofa Lumana imanuia ole ekalesia Yofa atua boni ile atua Fo ima tato analaka E o fo fungilo alafa E matauti alo alafa E o fo fungilo alafa E matauti alo alafa Beulah, let's go, yeah! Ile mataya wa oria Opei o se afi wa musa e sae Lango no te no fotu maitane yo ae Pe a faa solonga yo maa fau faunga Luka luko le moanga Hoa uala sa uia ma ifika ma whaingaka Ele ifa awa i vaile kele whaingaka Oso ua le lei ua ia faa koe Oso ua bisi o lei ufoe Sima mai, pati mai, tula mai la ia ua aulia le nei e Sofia fi Si a e o ni mabi ia o ele tama O la uala nga pese, aleluia Le se upu, o se mea o se mawai E whai o ale loto a whape Teita pena lo loto mo se amatanga whaua o ia Ua ia i tato Ia tato, ia le tama la ulela nga pese, aleluia Le ne mawai au kona whamatala le mama Le reste pia pia
masaili ne ile mataya wa oia Papaya se afiwa musa e sae Lango no te no fotu maitana yo ae Pe afa asolonga yo mafau faunga Luka luka le moanga Sau sau Hoa uala sau ia maifika mafanyaka Ele ifa amai baile kele fanyaka Hoa so uale le ua ia fa afoe Hoa so ua bisi o le ufoe Iba mai pati mai tulai mai la ia ua aulia le neia sofifi Si ia e o ni mabi ia o ele tama Ola uala nga pese aleluia Le se upu o se mea o se mawhai E whaelo ale loto wa whapete Ta pena lo loto mo se amatanga whaua wa o ia Ua iai tato Ia tato, ia le tama la unea la pese aleluia Le mawhai e upana whanga tala le mama E pese pia le ala whau O se amatanga whauro wana whau O ele loto E kale si tulai masaili ne ile mataya wa o ia Hey, hey Tulai le ava ma le whalo alo e te tau wai. Whai ma whonga tau mole mole, sunga le li pule. Sunga le li profesa ia Moses Mailu. La inga whiwhiau whiaong. Tina al polisi. Whal tua whiwhiau whiaonga e whape fwoi le lau mua i piula. Mātou teo whalofa ma whanta lofa li po i ol konferenisi. Le nei tai au. Fio ai o lua fiong, fionga Palestine o le Galisia. Fio lau fionga Palestine silo le ausu, mese o le lau lau. Ki tai o le Galisia, mese usu ngā fono i fio o le Galisia. Ma lo le soifua, ma lo le langi mama. Ma lau ma le whaloalo i le nei tai au, maia si o tātou tāpuai i le tu. Wau whapea lava o nā lofa mai o le tua i le lalolangi. O ia o mai ai lona tari pele to tasi. Ina ia le whano se tasi e whatu utua i ante ia. Aia maua ia le ola e whababau. Wae le i awina mai e le tua. Lona tani i le lalolangi ina ia whasala i le lalolangi. Aia whaolaina le lalolangi i ante ia. Tātou te talo. Le tua alofa. Le tua whao. Vala au i le ava ma le mingao e te tau wai le nei tai au. Mātou vala au ma le whaloalo i le mana o lou ngāngpa ia. Whapa ieino o mātou loto ma o mātou tangata tāpua i whasa o loto ai i mātou. Whaia le tāpua inga e vi i ai oe lo mātou tua. Iesu whaola ua mātou wole ma vala au tuai nei. Amene. Tātou i vi i le pese u saunia e lai whapasa. Esse
mo whamaulalo I luma o le tua e ala I te tau. Le tua mamalu, le tua pa ia, le tua o le alofa ma le alofa muti vale. Le tua o momoli mai le soifua ma lo mātou wola I le nei tai au fou ma le nei aso fou. Whaangasolo ai fo no tanga le kalisia. Mo mātou whei loai I lou mātango fie I le nei maonta. Tai na e tutofi e taua veina le kalisia. O lawa whei ngā luenga, ta matina malolo manu malo. Le usu ngā whono le kalisia mai so se tafo le nanunanga. Whape foi kolisi whawhaiwhi au le nei tai au. Te le upu I manu a waititi upu I mala. A wā o loa lofa, o loa lofa o sili lava lea mo lau whanau. Moni lava upu o le whaisalamo o loa lofa e sili lea I lo leola. Au lea lofa lea, na toe whangu ai mātou le nei tai au a sa whata oto to whanga mo mātou malo lo le pong sa o tuana yatu. Tau mata I le ete pe tua mania. Whaalia lo whamaoni, whaalia lo mātango fie siri ese le nei tai au. Ino mwhai no mātou lau lua whisi le whai. Momoli la au whanga au wāle vi inga ma le whawhitai I atoe. Mātou whawhitai lo mātou tua. Le ngata ina e momoli mai le soifua ma lo mātou wola I le nei tai au. Au whapea fo I lau le tu la fo ina o le fontanga le kalisi. Mātou I loa lava lo mātou tua. Lo mātou le aunga ma lo mātou whatau waa. Au whawhitai le tō whātitala ma le whautanga o na whasoa I le nei vai aso. Ai meise aso mo tua nai lo mātou tua. Se manuia o le kalisia nei mātai au. Tawhitai au whamnianga I le kalisia. Manuia e u whaimo mātou taitai. O lau au whi ngā luenga e o lava I sos tangata lotu o le kalisia. Via o e lo mātou tua. Le longoina I mātou ni tala whanoa noa. I le tāpua I ngai le kalisia o whia ngai le taitai ma usu ngā whono I le nei tūsanga. Whailonga leo lo manuia la lātou talo ma la lātou tāpua inga. Whaftai lo mātou tua mo le ngate le kalisia me tutisi. Au whape fo I so se kalisia ke usiano tutonu o Samoa. Manuia Samoa e afua mai ona taitai whale malo. O taitai o nuu taitasi o lava I nei ainga. Me se fo I alo manaya mātou whanau. Mātou ta mātou whape atu. Ia vi ia oe whamanuina lo swafa. Awa lava ne I ante I mātou. Mātou whawhitai le awa noa. Ua ma whai o na walauria e kolisi whawhai whiau. Whai so mātou sao. Tongi sa mātou maa. Wā le usu ngā whono le kalisia. Mātou mulu au whoe whatasi. Wā se manuia o lau kalisia nei mātai au. Mātou whawhitai lo mātou tua. Mātou loa telo I mātou whea ngai mama. Nisi fo I o whatao to lia I le ngata I mōta ngase. A o tutonu a ingai mātou te whawhitai. O no loa ao whamalo lo o toe whatu la I nisi o I mātou. A o mātou te tonu ma le loto whawhitai. O lo whawau pēa lau whamalo longa I nisi o le kalisia. O mātou whawhitai lo mātou tua. I lo wangale lei ma lo whasoa tufa mo I mātou. Wo le ngata I le poto ma le ata mai. Si le fia ma le loa. Ta leni maanga waa o le tō whāma le uta te whasoi o mātou te ngata. O mātou whawhitai mea umawa e te pena mo I mātou. Awhitai le whaungaina o so mātou le aunga. O lawa o whai ngā luenga. E meso I mātou umawa o whanga poto I lalo ifo le ni malu. Ia vi ia lawa o e lo mātou te maa. Whawhitai au whio ngā o mai mo I mātou. Whai lawa lea masuri o mātou vai ma māna lama o mātou wala. Whaatonu whalau soifua malo mātou wola whatu tua. E te tai ai o mātou wola I le moa le ala wā oe malo lava malo. Mātou whawhitai lo mātou tua. Whawhitai tele lo ngang pa ia. Le nganga e whasoaswani teimi mātou te mawhati ai.
Taimi mātou te le mautonu ai. Taimi mātou te vai ai. Mātou whaafitai te le tu ulafua ina I mātou. Ia vi, ia oelo mātou ta mā. Matu mau watu ia te oelo vi inga. Lo mātou whaafitai si. O le whaafitai lava ona tau langana e te pena. E ala lava I lo soifua pa ia. A liu tino tangata ai ala ia Yesu ke wiso o lo mātou o lii ma lo mātou whaola. Whalava au lungo le sātau o se ia whaamamaina I mātou. Pea whai mātou te tali tonu moni lau whaola tangan te pena ina lo mātou o li. O mea uma o le lei. Mea uma lava ua mātang o fie. Whai lava lea ma vi inga oe lo mātou ta mā. Leo ngi se se le kalisia. E afu o mai o mātou tai. Si o lava I se au pito I titi. Whaatalinga tuli I mātou I le telo teime. I le musu mai o lo nganga. I mea ao no mātou whaia wale manuia o le kalisia pitai. Telo teime whaia o mātou loto. Mātou whaamau lalo ia te oele nei tai au ta mai whina ngalo malie. Alofa e whaama ngalo I mātou o lau whanau. I le tonu e le sao I mātou uma. A o la mātou te talo mātou te whaololo ma au whina ngalo malie lo mātou ta maa. Ia iai lo whaapale pale I lau kalisia. Tele foi tonu mātou te whai lele I e ua whaina I nisi lo mātou ta maa. E mese foi o mātou langona whaalta ngata e tele foi na whaamua mua I le telo teimi. A o mātou le no nofo I lalo ma whaatali tali. Pese a le musu mai o lo ngang pa ia. Mātou whaamau lalo lo mātou tele vavave le telo teimi. A o mātou le langona lo file mu lo mātou tu. O mātou te talo whaamole mole lele I e whamangalo le kalisia. Pe a whai lava ua le atangia I le soifua ma lo mātou wola ngalu lue ma le tautua. Lo fina ngalo pa ia I le lalolanga. O la mātou te talo ta mai whamole mole. A whai o mātou sauwai le kalisia. A whai o mātou sauwai nei a mātou whanau. O la mātou te talo. I e lo whangia whisoa soani mai. Angale le mai whatonu mai ia I mātou. Ina I mwhai o no mātou wola ina lo fina ngalo I le lalolanga. E me se lava I e sili o na whaapa I e no mātou tangata wāre whi au ngalo. Tuina atu le na yaso I wha moe ngao le konferenisi. Whaawa wai o whono tanga le I ue sili fia nisi o matau po te toe. Ai mese o toenga I le nei vai yaso. Mātou te talo ia iai le mana ma le whaau unga oelo mātou tua I leo whaimo mātou taita. Restene e mese le laulau le wha whauina o whono tanga e mese o matau pōmu. Maualo file mu ma le tō whama ia te oe. Tala la mātou utunga ngana le ia iusu ngā whono e fia. A walawa le whenga iai ma le lufi ina o tau mawha wā. Le numanai o le kalisia nei mātai au. Mātou manatua I le nei aso. Nei o mātou mātua malolo manu malo. O nisi fo I o whatao to lia I mai mo le mwhai no mātou whatasi. Ia iai lau wha malolonga malo wang le ia I la tau. Mātou te talo lo mātou tua mosi o mātou watu nuu Samoa. Ia e ang le leiv so swani I taita. Sauni fo I lau lo watu nuu whainga palota I se masino o muamua. Mātou te talo Ia e ang le leiv so swani I a Samoa fili mailangi ni taitai e mā te tau I a te oe lo mātou te mā. Ia o la mātou te talo. Ia le leiv foi I le kolisi wha whaifea. So mātou saure ni tai au whau wau foi ni mai aso. Whau ngā ina so mātou le au ngau wāse vi ingo oe lo mātou tua. Au mātou whaitau I au whionga. Wha manino ma wha malama o mātou whasoa le ni ie. O na oe lava e mawai le tonu ma le sao ato toa wau whionga. Tui nātu le ni aso I a te oe. Mea uma lava lo mātou ta mā ma fuafuanga uma. Ia e alofa ma e anga le nisi o mātou te talo. Atasi mo le tele o te talo lilo I o mātou loto e whaia lo whini ngalo. Au alo mātou tau anau. I e sū whaola o mātou wole ma wala au tuai. Lo mātou ta mai o le langi. I apa ia lo suafa. I o mai lo malo. I e whaia lo whini ngalo I le lalo langi e pe o na whaia le langi. I e fo ai mai a te mātou.
aso nei mātou mea ai te tau mole aso. Ia e whamangalo ia te mātou i mātou usa. Pe i ono mātou fo i ono mātou whamangalo i nātou i e uanga leanga mai a te mātou. A wafo i te teiteina i mātou le whao sosonga. Ia e lawea i ai mātou ai le leanga. Wai au le malo ma le mana. Ia toa ma le vinga e whamavau lava. Ia mene. O le whaitauina o le awhionga pa i ane tua. La maua le tātou tusi whaitau, ma le tusi whasino le ni aso. Tusi whaitau aso le kalesia me tutisi. Tusi mai le whenga ing tuai, whetau amosa i lona mtau pue lima. O te whaitauina le whaiau pue sifulu, se ia whapau mai le sifulu ma le fitu. Amosa i lima, se fulu i se fulu ma le fitu. Whaafonga mai i awhionga pa i ane tua. Wa fionga le tua. Wa lātou i tātu i le wa i le whaitu toa. Ma wa lātou ino i le wa tau tala whamaoni. O le nei, wa tau soli i le wa vai. Mona wa tau tari foi i a te ia o tau lang saito. O le mea le e ui ina whaia o tau wa whale maatalai. Ai tau te le no nofo ai. Wa tau tuto ina tau vine le lei. E tau te le inu waina ai. Wa loa au tau wang sala ua matua tele. Ma au tau wa mio e matua leanga. O lo fasa wa i le wa mio tonu. Ua talia se taui. E ma ua fafo i atu i e ua matitiva o i le whaitu toa. O le mea le whalolongo ai le ua ponto. I e ona po. A wae leanga i e ona po. I au tau sa ili le lei. Ai leo le leanga. Ina ia ola i autou. Ona iai lea ia te autou i ova o le tua au. E peo na autou whai mai ai. I autou ino i le leanga ai loto atu i le lei. Mai autou whatu mau le whaamasinonga i le whaitutoa. A tonu e lofa i ova le tua au i e o titoe i ai Josefa. O le mea leo lo whapea mai ai i ova. Le tua au o le li lava. E pāle la waitu i ala umalama. La tau te whapeane i ala tele uma. Awe. La tau te walau fo i lenga lue i whanua. Ia whanua noa. Ma e ua i loa pese e aua lofa ai. Ia tangi tui i la tau. E pā fo i le la waitu i tōwina uma. Awau te ui atu i ate oe. O lo whetalai mai ai ova. Talo i le mana o le ngang i o le tua. Se ia whaamanino whaamara malama i o tau whina ngalo mo tātou loto. Winga moni o nā whionga o tātou whitau i le nei tai au. Ma ia tū mawatu i a te ia lona viinga nei o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amene. O se whaasoa pupu whale nganga mo i tātou whatasi le nei tai au. Le amoa mai i tusi sa whaita wina. O te fia whaongaina le whaupo e se fulu ma le lima. Whapea lo le whaita wina. I o tau ino i le leanga. Ai loto atu i le lei. Ma i o tau whatu mau le whaamsinonga i le whaitu toa. A tonu e lofa i ova le tuo au. I e ua tutoe i a Josefa. I o tau ino i le leanga ai loto atu i le lei. Ma i o tau whatu mau le whaamsinonga i le whaitutoa. A tonu e alofa i ova le tua. Le tua au i e watutoe i a Josefa. Ta ilo ai sa isi atu nuu. Pe iai so la so tanga va vala lata ma le nuu o le tua o Israelu e pe o Samoa. Le nuu ae pele i a te ia lona whaasino manga. Le nuu e mamae i a te ia au ngata maa. E loa ai whaalupenga o Samoa.
le tala nganu male pe le tangata Samoa rona fasinomang ao ina fai falupenga o le atunu ilo na wao te tele ona fa pele e tu lou ainga tu lou tama ainga e fa tu lou malai fono o Samoa e o lava I maota malawa o Samoa e o lava I ai le fa mati e ma le fa tu lou fesili pe aisea pele ai lonto o le tangata Samoa ma so Samoa lona fasinomanga pele suafa matai fasino iai so Samoa so se malai fono e au iai lona ngafa pele ma pui pui e le Samoa fa pe foi ona tulanga maota ma tulanga lawa matua lea sa faita wina o lo tau whaata mai ai e a mosa pero feta o le whenga inga tuai to e tau whamati e a Iosefa se tasi o whanau a Iakopo whanau e se fulu malelua Aolo atangia foi ma ta oto I te tonu o le tātou tusi whaitau. Whai upo e se fulu ili se fulu mai fitu. Ta oto ai malae o Israelu. Olo ta oto ai foi maota o Israelu. Sili pe aisea. Ma mae ma pe le Israelu. Le tua wa I oi matai lona nuu o Israelu na ientufia. Tu sile a mosa o lau sile fia o mole ale o le loloto ndawa ina le tofa. A o si tau to e wha manatu aile nei tae ao o kolisi wha mwhai au. Peise I o se langi pese ale pelo feta se I toe au a lofa ai a Israelu. Aisea, mo le mana tua au ngata ma. O suafa na mua I malae, ile nuo kanana, ma toa fia iai ele se fulu malelua. Mo se ese, au ngatu pulanga ua muli mai. Ile mamanu na fata oto e o lanto utama. Nau le tua, o iovau au. Le tua leo Israel. E faisi ma mafao le ngana le tol feta leo Amosa. I ele mfai foi na alo e fai la ungal tai au le nei. Me leo o tupu I le nuo le tua ya Israelu. E leo tala noa Amosa ya yuta le pito ilalo po tu a inga pito ilalo. Le lau mua ya Jerusalema. O le tala noa tu a inga se fulu malelua. Tu ainga se fulu o Israelu le pito ilunga. Tamai le tala a Mosa ya Israelu. Ta lofa ua pa le taupou. A le pa o lo taupou e le mawhaio nei toi tulai. O le pa le taupou o ta tia le lau ele. Lea I lava se tasi e mawhai o na ia whaatula ina. Ai whai mai whai o le ai oia Israelu, na o atu iei le toa awhe, ai tu toi mai na o le toa se lau. Na o atu iei le toa se lau, ai tu toi mai na le toa tino nga fulu. Fisili pe ai sea. E le ulangia le tua na tusi a ao ia Israelu. E ma mafa I le tua le angsala. Le winga lea o le ingoa Amosa, ma mafa. E le ma mai le tua le angsala lo nanu. Ai foi le isi vaenga taua.
Fio ia se tala i nei tai au. E ui lava ina na patino. Le vana aua a mosa, ma le perfetanga a mosa, i tu ainga se fulu o Israelu le pito i lunga. Au a mosa e fia, e a mata mai tu atu o Israelu. E whaai umai le nuu o le tua. Lo ta ua le amatanga o le tusi feitau. Lau e lea e a mosa ia Israelu. O tamaseko e tolu au anga sala, o le na whau anga sala, e le mawhai o na avesea e le tua. Whaasolo mai ai a kasa, whaasolo mai ai a turo, se io mai ai e toma ma moapi. No o ai a yuta le me sau ai a mosa, wa e sau mai malo i lalo, yuta. A leo ave le tua le malo i lunga, Israelu, e valo ai. Na muli ya i ala, ma ave le wha ma mafa a mosa, ya Israelu. O lea ule o ya Israelu a to e se furu lua, e se furu ona tu ainga, e pito i lunga. Al paka lafa lea sa faitau, e patino lava i a Josefa. Le pei ona ta ua i le matua. O le fesili, o iaise ele o Josefa i tutonu o kanana. Mantua fo i e to lua lana whanau. O Josefa, o le winga o lona ingoa, o le increase. O le whao popo o le tua. Pauleo le tangata o le whanau i a kopo, e lua ona ele. Le anga to lua lana whanau. O Manase ma Efraima. Le ana wanga i sao al tatou tusi faitau. Anga i sao lava i to lua lea. O tangata o lo no nofo i ele ua tau ai. Manase ma Efraima. E leo tau fia uma. Ma fia matangi i isi tu a inga. Patino lava i le whanau o Josefa. Na oe o tutoe. I mai le whanau o Josefa. Ya lai fai mai e na tana al perfeta. O te lo tau Israelu. Por whanau o tau Josefa. O te lo tau wangsala. E tolu wangsala o tau fai. O lo lona whao wangsala. Le ma fai lava o na ave se le tu. O le ale wangsala lea. O tau whata wina le ami o tonu. Lua. O tau whatau wina le tangata mativa i le pese vai. Talofa. Lava ia nefo i tau. Lava ia leanga ngana. Ta tau te ilo ai. Le maua lalo leanga sala. Ma le mea uo iei Israelu. O le velu o le tangata mativa. Wa tutusa ma le pese vai. E se e vai o le tangata. Ma e fo ringo le va. Aifo i lea le tangata mauoa. I le taimia leo amosa. I le tangata le tango lima, ma le tangata mativa. Teimi o amosa, o le teimi o pai tumu, le tamau ainga o Israel. Au le teimi foilea, ua a matai o na whaifo lo lato tamau ainga. Ai manai ia o le tala amosa, te mana e wha mafa le tai au le nei. Meil tala a mosa ia Israel. I au tau sa ili mai i antiau, tau te olai. Ai wha meil matua, a tonu. O le upu na iei na le upu a tonu. O le ngangana wha masinonga. O le upu a tonu. E ui ala wha mai a tonu pe o se upu e le mautinoa. Au lau whai tau e mautinoa. Ai sea, leanga a whai te ino i le leanga. Ai loto i le lei. O na ave ese leo le atonu. Ai alofa mai nen tua. A leisi mea le ta ua i in tua le sa whaita wina. Ia whatu ma wina le wha masinonga. E le ngata i na whai le wha masinonga. A ia tu mau consistent. Aso uma. Taimi uma. Ia wha apea o na ta ua ia i tantou. Mai leo le tala a mosa muli. Israel, awane tō wō tō te sā ili ki kala. Awane tō wō tō te sā ili pe teli. Awane tō wātu e sā ili pe sepa, a ia sā ili tau lava o le tua. O nā lofa ngia lea ma tō e whamanuia le tua i a te uto. O le utua le asule nei. Tu sā ima le konferenisi. Whaamisinonga. O le alofa whaalia o le tua.
ana se tua le alofa. E le whailoa ia Israelu la lātou wangsala. Na mua whaali e le tua, a o lei whaatawhia ina Israelu. Il whaitaua ia, il tala whaasori pitu. Tolu se fulu tau sanga muli ane, pea ai whaatawhia lo Israelu. Sili, e le italia e Israelu. Le tu musu ma perfetanga, a perfetana a wina iai e le tua. E ulawa na mamafale ngā le wala aua a Mosa. Israelu. E pei lava ona lave ina mai. E le leo maa moe o lana maa moe le fastalinga. Ma lave ina mai le alanga e tasi se tu lo o le maa moe. Mai lona fili ma le leona. E le teimi ma na oi le tu e lave a ia toe. Ia tu lo le ngangana. Le ale winga. A fai wa uma leo langa o alu vale. Ma le te taulo na whaonga ina. Pau alme mana o mie le atua ia le leila u whalongo. Mana o mie le atua tu lou i o tātou au mawai e whemo eia wārwhi au mani ngā luenga. Pa i o le kalisia. O le whi au a Mosa i a Israelu. E whape fo i tā vita ma lana whanau. Sau i o Iosefa ma lana whanau. Whi au fo i whamanatu mo tātou le kalisia. Tātou iai vai tau whaingata. Tātou iai whilutia ino i tātou le kalisi ai. I le tele o mautala ese. Ia mese fo i tūlanga whaingata o le tamau ainga o iai i tātou atunu. A whaina i fo i le kalisi. O le whamanatu mai a Mosa mo i tātou. Whamailitala a Mosa ie o tutoe i le ainga o Iosefa. O no winga o le whanau e tō lua o Manase, mai wharai mo le winga le ingoa Manase. Wa ngalo o ti ngā. O le winga o le inoa e wharaima o le tua. O ia na te whaola ina. Ia o le autu foi lea o le neva yaso por konfernisi. E siri le alofa i lo le ola. Ia whaasiri le kalesia le alofa i leo matiba. Leo lima vai. Ma leo mana o mia le fisosoani. Ia le ngatai i au lotu te itasi, tu laulo ngutu maleafi. E ulawa na tasi lo tausanga le nu. Ta wata tofo i aie le whaingofi. Mo uwa ai i le totele. Ta lo whai. Mana o mia le kalesia alolofa. I le lafu maa moia le tua. Mana mia le kalesia e nate e whalai maina le whina ngalo le tua. Whaola le kalesia. Whai mai ia le saunoanga le sunga le lipule le aso anafi. Admite tātou le kalesia o pa ulu whaitau a wha. Tai mea tātou de admite tātou o wha le tonu. Mai lola ia leo le wingo le ngo Iosefa e increase le antua. So e whao popo le antua. E whai taua whai o le kalisia. Pe a whai. Tātou te whaia ma le wha maoni. Wha amsinonga le antua. I le suafa o Yesu. Amen. Tātou whai. E nei sauning. I le pese e onos fulmalitasi. Le antua mamalue. Ie sila lofa mai. O lau te talo a whai nei. I nae whaafufonga ia. I ono surmaltasi. Le vingo le tua tātou whai ua. Yeah.
mo mai e o mātou lunga, e lofa oe le tua le tama. E lofa ma le file mu moni oe Yesu ke riso le atu. Ma aftanga ma lo ngang pa i nei o i le whaabavau lava. Amen. Whaftai piula mo le nei tae o fau. Lele o maea no malama. Ao se mapura le korfenisi le nei tau sanga. Le whiau tau moli mai ar kato korisi whawhai whiau piula. Suai lau sunga lau whionga le li professor le sunga le li pole. Aia lau sunga le stala. Sunga tamai tai ma tau sanga whalangilangi. Alo ma tamai aware tio au tau wina i tono le tato kolisi. Whaftai lele wa e tu se mele leila o musa le neita e ao piula. Ai sea. Ina watoa lau sila i a ao tama li o tato e kale sia. Le papa awai o prestene ao le kale sia. Ai a le whailau tuse o konfenisi o tato sunga fono le neita usanga. O toa foi lungalu sila atu tama o le kale sia ia fionga i le lisea. Ai a sino taitasi tapo inga malu. Tina o le kale sia whailau tuse o auso. Ai maise o rusufono malau tāpua i le nei aso. Whai mai le tala e tolu a mea na whātua e toe le tama i whalpapa. O le tānoa po le lau. O le fue la aunga. Ma le moe o malo. Lele o tatua wa mua i le tua e ala i pespesenga. Ina wa sa fa oti lo to lau na utu mai i whalpapa. O wa se ai o le konfenisi le ne tau sanga. Si ufonga maalie le tāua upo pespesenga o le nei aso. Fai lea ma vaoso o tatu konfenisi. E ale matango fia o tanga o whaevunga lia. O tanga ao lo ta alo ai le langi. O mai moa masile fai maoso o tatu konfenisi. O upu wharai au le nei aso le fue lele sa teu i whalpapa. Whaftai tele lau sunga le li fo mai whai a onga. O longo whatutuila le konfenisi. O whafonga fo i matoa le usunga fono le netau sanga. I le whiau le lo whatu noa lo tātou o tua o tau moli mai. Whai lea ma whamalo si au lo tātou o pia e tonu o whonga nei. Ai a le moe o malo. E sa taulo manu maa lo tātou ke liso o whai mo tātou moe fau. Whai ma ola fau nei fusia ai le kale sia. Ina ia tasi tātou o tātou ngālu lue ai. O fonga whai ma fonga tau mole o tātou konfenisi. Ia mao lunga laura wa fono e maise le sunga fono. Manu whai fo mai langi pa i o le tua walo tau no pia iai tono le kale sia. E maise le aonga. Tō manu lau sunga le fionga le li profesa. Le inga whai a onga. Maua se maa lusi o along whanau wa o tau ina wa ale ngā luenga. Whai mea ti ngā ma mea ona pe o upo le nei aso. E whai ma mea su ma lie e lo tau soifua o tau ina. Whai lo tau whatau wātu lou ma lo tau ngau i whale langi. I osa o tau maota malawa i ma malu ma pa ia o le atua. Wawa sto whapa ia le tau au whai ngā luenga ngā lulue tonu tato la mua tele i piula. Liu mai le nei tūl tapo inga isi tonu sa vile o mau le fionga le i prestene langa prestene. Tō mai le langi manua walo la whianga iai ma le taitaina le kale sia. Ia utu pupuina le tō whae lau fonga whai lau tusa konfenisi. Wawa se maalosi whafo wina. Lai iau tamaa le kale sia. Toa fo mapul to fai pa ia us fono taitas ina ia inu maliele langi la ta unanga manuia le nei aso faftai tele mole saunoanga ravele wale tai o le kalesia mo le sunga fono nei aso faftai tele mo famanianga le o to famanuia i pule mfaya onga malum fanau ia le kalesia
whaafitai tele, manuia i al whontango nei aso, whaafitai.